Seigneur, je suis très fatiguée, je suis née fatiguée et j'ai beaucoup marché depuis les champs du coq. Et le morne et piano qui mènent à l'haricot. Seigneur, je ne veux plus aller à l'haricot. Faites, je vous en prie, que je n'y ai plus. Je veux suivre mon père dans la ravine fraîche, quand la nuit flotte encore dans le mystère de bois, où glissent les esprits qui l'obvient chanter. Je veux aller bien nu par le rouge sentier qui cuise les flammes de midi. Je veux dormir ma sieste au pied de l'homme mangué. Je veux me réveiller lorsque là-bas mougit la sirène des langues et que l'usine sur l'océan d'étain comme un bateau entré. Vomis dans la campagne son équipage nerveux. Seigneur, je ne veux plus aller à l'école. Faites, je vous en prie, que je n'y ai plus. Ils racontent qu'il faut qu'un petit nerveux y aille pour qu'il devienne pareil au monsieur de la ville, au monsieur comme il faut. Mais moi, je ne veux pas devenir comme ils disent, au monsieur de la ville, au monsieur comme il faut. Je préfère flâner les langues de sucreries où sont les sacres poules qui gonflent en sucre bon autant que ma peau poule. Je préfère vers l'air où la lune amoureuse parle bas à l'oreille des cocotiers penchés. Écoutez ce qu'il dit dans la nuit, les voix cassées d'un vieux qui raconte en fumant les histoires des ébats et des compères lapins, et bien d'autres choses encore qui ne sont pas dans le livre. Les nerfs, vous le savez, n'ont que trop travaillé. Pourquoi faut-il de plus en prendre le temps des livres, qui nous parlent des choses qui ne sont point d'ici? Et puis, il est vraiment trop triste, le rigot. Triste comme ces messieurs de la ville, ces messieurs comme il faut, qui ne savent plus danser le soir ou la claire de lune. Qui ne savent plus marcher sur la chair de leurs pieds, qui ne savent plus compter les cons aux vieilles. Seigneur, je ne veux plus aller à leur école. We'll be right back.